family, good morning, welcome back to my YouTube channel. La pini a-vlogs abang ke di non ne alomso dukan khuli damlo. Lasi aman ke non abang ke ne hem enjoy athema di non Christmas nanglelo mati di. Lasi ne pini abang ke hem arlo kevi jo dak along hem kevi. Jo, hala hongplang along ta hedi hongplang along ta vit-etlo. Anke non abang ke ne hem arlo si vit. Lasi ne pini ke abang hedi nanglitum aphan paklang ponji abang ke neli hem kevit. Lalo la nelitum kaningje abang ke hedi hem kevit pusi kaningje. Sitame adak atum abang ke hem kangni pusi kaningje. Sitame neli ningje abang ke hem kevit pusi kaningje. Lalo lasi pini abang ke ne hem kevitji. Lalo lasi non abang ke nanglitum aphan sita nangpaklang ponpo. Lasi neli nanglitum aphan pulo mati di daily vlogs nangpaklang ponpo pu alam si di non sitame neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo video abang le kecheng pen kejut nanglangdun thor nai di guys. So, hem kevitpo non ke. Neli arloso atum pute ajat asai ta theklap nangji kalima lang di. Lalo si, ne sitame ehem keduk det atum ke ajat kam sita klem nangji mati di. Adak atum abang ke ahem le dubok sitame di thang asai ta thekthe. Lapuson son jo di alam abang ke. Si sitame lapuson ke chokchelo. Arloso atum pulote ajat asai sitame theklap nangpo. Lalo. Oh my God, neli harjang ah. Don atum nangpaklang ponji abang ta. Sitame nanglitum aphan nangkachinghon ajok hedi nangpaklang ponpo hedi anta. Cameraman na vedan mati guys neke. Lasi ne methang masi jo. Cameraman lo. Ajat lo. Chokplang lo de. Oh, shlak. Oh. So guys, neke pudam alam ke hedi. Non lom atum abang ke hedi. Koljang atum pusitame. Non sapimar atum pusitame hedi. Non lom arloso atum ke ehem kevit tang, sok kerot tang. Kethek atum kethek hedi. Sita kethekthe atum ta do lason he. Lalo. Sitame koljang atum sitame labang ke lahai asai abang hem asai abang ke hedi. Kethekpet nangji labang ke kenangsot. Athema koljang atum sitame chechinine mati di. Mo keduk hem tong keleji ne, keplang hem tong keleji ne. Lalo, lasi kethektang jongsi ajat asai sitame kethektang jongsi chibikoklo pulote. Mo nang keduk hem le lerok sitame. Mo nang kheti keklem hem le lerok sitame. Nang sok kerot sita thekpo. Nang longle ahem pusitame longle hem sitame hem kevit sitame thekpo. Lalo, lasi thengke-en haihui angton sita nang thek-etpo. Labang hedi sungjok plotpo mo lapen ke. Non lom mati nakai ke lahai asai thekpetpi pulote ahem asor atum ta anipi ahopo atum sita koson mati di. Ipudetpo thekthe. Ajat asai ta thekthe pu ipudetji mati di. Lasi arloso atum ke jasemet pet ke koljang atum sita hedi. Ne hem ne klemjok plotpo pura hedi matha nangne labang ke. Mo nang keplang hem lerok abang ke hedi. Labang ke klem chokplot pu la machine alam lo. Tame thek, kethek laso arloso ke thekdet le. Pu majok seta pupe mati di keplang hem lerok pute nangklem chokplot lo machine lo. Sitame nang keduk hem lerok pute kopulo mati di. Mo pai vete lahai size tame klem nangkokji mati. Oyo non ason netum ason ke hedi. Keduk hem nang lerok. Ne non charli-etlo machine lo, ne non choikilo, ne netum sitame nangpujokplot lo. Hem kebi thekthe pusitame, nang sokro thekthe pusitame pujokplot lo. Non abang ke ladak abang ke kheti klemkle detlo he. Kheti klemkle amat sok abang rok jokplot sitame ne upai ave. Sokta rot ne pute ne lahai abang ke theklo. Sitame kecharli nat abang si hedi avedetlo labang ke ala ahokpet alam abang ke. Ne kheti ahin ne klem thek, hem asai ne klem thek. Sitame kecharli nat abang hedi, don atum. Kecharli nat abang si hedi asap ok pu kata kethek dam abang avedet lalo. Ning kechoi dam abang ke. Lasi ne kadokave aphan seta pachinilo. Kethek nangji labang ke kenangsot lo. Ajat asai sitame hedi. Lalo. Si pini abang ke neli nanglitum aphan lasi pachinilo. Jirpi jirpo atum aphan sitame. Pen ning oiri labangso alam neli ningje apot hedi. Pen neli kaningje dam kejokche kelele an sitame nanglitum pakeng pontha. Lapen ke neliphan seta than pontha lalo. Kadokave aphan seta choningri lo de. Si non abang ke neli hem kebi tang pame melang che irum rum ni si tang chola. Lalo lasi. Ako, non aphrang